الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yang tiang hormati dan muliakan para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid yang tiang hormati, singkatnya hadirin hadirat, jamaah pengajian laki bini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali kajian kita pada pagi hari yang penuh dengan keberkahan ini, izinkan tiang mengajak kita semua untuk terus bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah berhenti bersyukur, jangan pernah bosan bersyukur. Jangan sampai kita tidak mensyukuri nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita yakin kita mendapatkan nikmat yang berlimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua kita ini mendapatkan nikmat yang banyak sekali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, ada yang merasa tidak mendapatkan nikmat? Ada? Kah ngandut-ngandut? Araq dengan ndeq mauq nikmat? Jamaah laki, ada yang merasa belum dapat nikmat? Sangen araq dengan ngeremon, aku jaq ndeq wah mauq nikmat, aran aku jaq ndeq wah tebeng apa-apa. Auq, irup pemeni ndeq nikmat aran. Irup niki nikmat apa ndeq? Mandi mati kembe. Silaq. Ada orang kaya sekali. Ye doang epeq gumi paer niki. Mele ndeq songgoq neneq pokok irup, ya Allah, ndeq mati. Bau. Siq melet irup, berapapun biayanya, yang penting saya hidup. Kita bayar di hadapan Allah. Tetapi tidak bisa, kata Allah. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kalau sudah ajal manusia tiba, لا يستأخرون ساعة. Allah tidak mungkin menundanya sedikit. Tidak mungkin. Atau Allah ingin memajukan, itu juga tidak mungkin kalau sudah waktunya tiba kita meninggal dunia. Karena itu nikmat hidup ini adalah nikmat yang luar biasa, kata Allah. Kenapa? Karena kita hidup, maka kita datang ke sini. Kita hidup, maka kita bisa bekerja. Kita hidup, maka kita bisa beramal. Laguq lamun wah mati telang, taoq tiang ngaji? Taoq tiang lalo bersedekah? Taoq tiang silaturahim? Tidak mungkin itu semua. Maka hidup ini nikmat yang luar biasa, sami jamaah. Munazah? Ndeq tuah tesuruq bebayah malik. Silaq. Wah tesuruq bebayah? Ndeq tuah tetagih siq neneq, araq dengan tetagih jok balen. Eh, papuq mokon, mai bayah juluq napas sempire. Ya Allah, kita gratis. Tiang selalu mengibaratkan, sekiranya Allah itu perekengan, perekengan maraq PLN atau penyedia layanan telekomunikasi, bih pulsa, game tuah ndeq tao kembe-kembe. Nasa? PLN, bih pulsa, mati, berembe entan meno, bayah juluq. La ilaha illallah. Andai nite tecabut nyawe siq neneq, mohon maaf, tebeng, tesetop deh seberaq dia. Muq tesuruq bebayah, ya Allah, berapa kita bayar? Sementara orang di rumah sakit, hadirin Allah, untuk bisa bernapas dibantu dengan oksigen, di sini lagi belum alatnya sana sini. Ya Allah, satu tabung oksigen seperti ini, besaran lagi segini, ya Allah, sejuta, dia pakai hanya 2 jam. Ya Allah, dalam 2 jam dia hanya 1 juta, berarti 4 jam 2 juta, 6 jam 3 juta. Lamun pelungguh suruq bebayah oksigen saq niki, tiang gratis niki, tao bebayah? Wah, tiang jaq mati be mendeh. Ndeq kuah irup ya Allah. Ndeq mampu bayah. Silaq. Tapi ada di antara kita yang ditagih? Tidak ada. Yang pasti, hati Allah, kalaupun tidak ditagih di dunia, yang pasti Allah akan meminta pertanggungjawaban kita di akhirat kelak. Itulah makna firman Allah yang sering kita ingatkan kita semua agar kita ingat kepada Allah. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Kemudian nanti pada saatnya leq jelo kiamat, tiang pelungguh sami tetunas teminta siq Neneq. Semua kita tanpa terkecuali akan ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kenaq entan bertanggung jawab apa ndeq? Solah entan jauq japaq nikmat niki atau ndeq? Kenaq leq jauq apa ndeq? Solah leq jauq apa ndeq? Nah, Sam? Lamun solah leq jauq, lamun kenaq leq gawean, Masya Allah, alangkah bahagianya tiang pelungguh sami. Tetapi kalau kita sia-siakan nikmat ini, kita sia-siakan semua pemberian Allah, karunia Allah, maka itulah orang yang buruk pertanggungjawabannya di hadapan Allah kelak. Makanya tiang pelungguh sami diberikan motivasi-motivasi, penyemangat-penyemangat oleh Allah agar tiang pelungguh sami ngiring kenaq-kenaq leq jauq nikmat. Solah-solah leq jauq nikmat. Di dalam surat Ar-Ra'du ayat 18, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingatkan kita semua, "Lilladzina stajabu li rabbihimul husna." Lamun dengan solah leq jauq japaq nikmat, mati ojok Neneq, gawean pesuruq Neneq. Masya Allah. Allah memberikan janji yang luar biasa. Apa itu? Al-husna. Allah akan membalasnya dengan kebaikan. Berupa apa? Surga yang Allah janjikan tipaq tiang pelungguh sami. Mele surga? Bapak-bapak senang mau surga? Ya Allah, sai ndeq mele surga sami jamaah. Tesebut doang surga niki tiang ye cemoh. Sebut doang dit man serion. Nunasa? Araq dengan ndeq demen sebut surga? Ya, sebut doang. Kenapa menyebutnya saja? Jannah. Menyebutnya saja itu sudah nikmat. Sebaliknya, lamun neraka, ndeq tuah gitaq neraka, laguq sebut doang ngeri, silaq. Rumahku, rumah tanggaku neraka. Aneh berarti. Wah, masalah doang wah leq dalem niki, nunasa. Ini sampai, tapi begitu, rumahku, surgaku. Subhanallah. Nikmat yang ada, kesenangan yang ada. Ini lihat. Napi lanjutan ayat tadi, Ar-Ra'du? "Walladzina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadau bih." Laguq lamun dengan ndeq solah tan tao japaq nikmat niki, ndeq bagus pengelampan irup leq dunie, mun sie-sieang irup leq dunie, ndeq pacu ngaji, ndeq pacu ibadah, ndeq pacu gaweq pesuruq Neneq, alias dengan ndeq mati. Maksiat doang gaweq. Boyaq kepeng doang gaweq. Nani boyaq mbe taun tuh boyaq kepeng. Laun boyaq mbe taun tuh ye boyaq kepeng. Kepeng dunie doang teboyaq. Araq dengan barang menu apa ndeq? Araq. Ndeq tuah bedait. Enggak, ndeq bedait mu kepeng doang teraos. Silaq. Sehingga orang ini sami jamaah diberikan oleh Allah kaya dia. Karena orientasinya adalah dunia. Maka Allah berikan kepada dia dunia. Subhanallah. Ye boyaq kepeng, ye boyaq dunia, tekican dunia siq Neneq. Nasa? Karena dia memang selalu mencari itu. "Lau anna lahu ma fil ardi jami'a." Sehingga siq kanden fokus boyaq kepeng, fokus boyaq dunia, mauqn kepeng niki tiang. Emparan mauq sekediq. Emparan mauq? Sekediq saq mele jamaah. Pire mauq, manik Neneq? Ye ngepeq selapuq gumi paer niki. Allah. Nie doang ngepeq, ite ye nyinggaq leq nie, ite ye nyewe. Araq dengan bedoe leq niki? Hai paling sugih leq te, angkat lime. Lamun nie epeq Udayana doang, kecil. Lamun nie epeq Mataram doang, kodeq. Lombok Barat, selapuqan nie epeq. Selombok nie epeq, se-NTB kecil. Apa kata Allah? "Lau anna lahu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ah." Orang ini saking kayanya, dia punya dunia dari masyrik sampai maghrib. Ujung timur, ujung barat, utara, selatan, nie doang ngepeq. Sugih napa ndeq? La ilaha illallah. Mu ite ye ngontrak doang leq nie. Ite ye nyinggaq doang leq nie. Masya Allah. Hebat. Napi manik Neneq? "Wa mislahu ma'ahu." Malik ke teromboq sekeq siq Neneq. Wah, sekeq nie doang ngepeq, malik ke teromboq siq Neneq. Lueq napa ndeq? Ya Allah, berembe kesugih dengan niki dia? Nie epeq saq gumi paer niki, mu malik ke teromboq jari due mauq. Ya Allah. Mu napi? "Laftadau bihi." Ternyata due bande itulah dia gunakan untuk menyogok Allah di hari kiamat. Berembe te nyogok, "Ya Allah, tiang ndeq pacu laeq ngaji, ndeq pacu tiang ibadah, laguq kepeng kelueq, bait be kepeng niki silaq ndeq tesikse." Baun. Baun te sogok Neneq. Ya Allah, sami jamaah. Tidak mungkin kita bisa melakukan itu. Ini namanya orang sia-sia hidupnya. Maka apa sanksinya Allah bagi mereka? "Ulaika lahum su'ul hisab." Ya Allah, orang ini. Inilah orang yang paling hina hisabnya, hitungannya di hadapan Allah. Ye salaq rekengan niki jaq, ye pelih rekengan. Ndeq meno? Mbe gawen teparan pelih rekengan? Emparan ndeq meno lueq kepeng mun seneng. Emparan ndeq meno duit-duit banden mun bahagie. Nunasa? Ye pelih tan berekeng. Side pade mele pelih berekeng? Ndak mau kita pelih, nunasa. Itulah orang-orang yang diperbudak oleh kehidupan dunia, maka di akhirat kelak, "Ulaika lahum su'ul hisab." Orang ini salah perhitungannya. Ternyata nikmat yang Allah berikan kepadanya bukannya lebih baik, bukannya dimanfaatkan untuk sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, pastikan sami jamaah nggih, nikmat-nikmat niki, apalagi pelungguh sami, mohon maaf, kiri kanan tiang serioq leq oneq menintak jeler tiang kemen toaq-toaq doang selapuqan. Araq ke bajang sekeq jari ada seneng sekediq semangat. Ni mu aneh-aneh, wah ngangkut-ngangkut doang. Maksudnya napi sami jamaah? Metaon diriq toaq-toaq, ngiring pacuan sekediq, ndeh. Ni toaq, toaq-toaq sire pekel. Toaq-toaq sire maraq kanak tenju japaq diriq onyaq-onyaq sami jamaah. Sampun tiang sampaikan hadis di majelis yang mulia ini, tiang ingatkan lagi sekali supaya kita apa? Merenung, supaya kita bergegas untuk melakukan kebaikan. Ingat bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun," telu dengan, "la yukallimuhumullahu ta'ala yaumal qiyamah," Allah tidak akan menegur orang itu. "Wa la yuzakkihim, wa la yanzuru ilaihim." Allah tidak memperdulikan, Allah tidak melihat orang itu. Ya Allah, Bapak Ibu, tecuekan isiq Neneq, ndeq tetegur sapa isiq Neneq. Kire-kire jamaah laki, lamun ite leq bale, tengosang, tengos, tao bareng tengos? Tesebengan isiq seninem. Demen apa ndeq? Ndeq ketuan julah mame-mame ni. Ni, jamaah laki. Lamun tengos isiq sebiniqan. Bocong be senine, kire-kire cemoh mape ndeq? Bahagie mape ndeq? Waduh, badeq ke sempit dunie niki dia. Tuandang bocong, tiandang bocong, kupi edaq, goyo-goyo penyampah. No, ruen. Eleq dunie doang tiang pelungguh sami ndeq tehiroang. Isiq senine masih lah begaq peneng. Angkaq ie gawit melit apik-apik aja dengan nine onyaq-onyaq. Angkaq tiang yo ning, ane anggap radio side bae yo ning. Au ah, au, boko ada solah. Dia ndeq kene ndeq, laun burung sogol kupi kan susah. Au ah, anggap ane au, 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 nggih, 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 anggap radio side. Pokok saq solah sami jamaah, ye gawit melit onyaq-onyaq, apik-apik sami jamaah nggih. Nah, ni besok ndak tahu undangannya terbuka untuk umum apa tidak. Nanti siang ini tiang jam 9 di masyarakat Dompu, ibu-ibu pengajian. Sore niki tiang di Monjok, Culik, Asar. Nah, malam itu di Mall Epicentrum toh ngaji kance Umi Pipik. Oilah. Ane memilih dateng, dateng bae, kundang tu ya. Tu leq mall ngaji sekali. Hah? Ya dah dia. Ngaji tu nanti banyak, weh, kalau bajang tu. Kan dia ban merariq ni. Niki saya, kameraman niki. Sami jamaah. Jamaah laki misal, jamaah bini nggih. Wah, pelih entam beruni atau pelih entam bertindak, weh, mun gedek semame. Kire-kire cemoh? Pokokne edaq sogol kepeng, ndeq naraq tebeng ape. Dompet mun seboqn. Semule dengan pegelanyat kan? Lali jaq. Ndeq tebeng ape-ape, ndeq tetegur. Kire-kire bahagie? Wah, ndeq tao. Lihat, eleq dunie kita di dunia, disebengin, kita tidak ditegur sapa, kita tidak baik-baik sama orang. Ya Allah, maraq nerake idap. Silaq, mau berembe leq akhirat, sami jamaah. Yang tidak menegur kita, pemilik alam ini, pemilik dunia ini, pemilik segalanya. Allah tidak memberikan apa-apa kepada kita. Tidak memberikan bantuannya, perlindungannya kepada kita. Alangkah ruginya orang itu. Sai dengan saq maraq menike sami jamaah yang dicuekkan oleh Allah subhanahu wa taala di hari kiamat, telu dengan. Saq pertame, base Nabi adalah malikun kadzab, seorang pemimpin yang berdusta pada saat memimpin. Jari pemimpin tekican jabatan laguq ndeqn amanah. Justru yang terjadi kemudian adalah mendustakan konstituennya. Dia hanya bisa berjanji saja, tetapi dia tidak menepati janji. Inilah orang-orang yang benar-benar berat besok di hari kiamat. Kenapa? Allah tidak akan memperdulikan orang-orang itu. Maka wahai para pemimpin, atau ingatkan para pemimpin, wahai Allah, bila mana mereka khilaf, bila mana mereka melenceng, maka ingatkan dia, jangan sampai mereka mengingkari janji, jangan sampai dia berdusta, jangan sampai berkhianat. Karena beratnya orang yang berkhianat sebagai pemimpin, dia tidak akan diperdulikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, sai? Syaikhun zanin. Ini kaitannya dengan tema tadi. Wah toaq laguq masih piaq dose bande doang poroq. Merasa? Saq mule dengan ite jamaah bini wah saq toaq, apalagi-apalagi wah toaq-toaq beruam selapuan. Lueq-lueq zikir, kan meno? Ane boyaq pahale saq ringan-ringan. Tasbih, subhanallah, alhamdulillah, ya Allah. Istighfar, astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Terus. Ni kembeqn side toaq, side demen yur batur. Lamun wah yur batur, gamaq lupaq lauq daye. Ndeq meno? Sai no, iye nyinggaq no kerudung no, parah, anu ni, iye tebahas. Padahal wah toaq laguq ruen biwihn. Molah beruan yur batur. Araq dengan barang meno ape ndeq? Saq mule wah toaq sami jamaah, ane pebasaq jelamer tiang pelungguh sami isiq zikrullah. Lasa, ndeq tao jaq ngaji badeq siq berat, yaq bait Quran, yaq wudu. Ni simpel-simpel ibadah jamaah bini nggih. Solah-solah. Lueq-lueq entan inget neneq. Ape jaq sulit em silaq? Emparaq ndeq tao masih tiang meriap. Mase ndeq mete meriap ndeq tao ibadah? Saq aran piaq sambel, ya Allah. Subhanallah. Solah saq bait sebie. La ilaha illallah. Mu sambel maiq meres. Mu mauq pahale. Nunas? Ni kadang-kadang bejanjang, mule jadiq, mule lengeq. Awas, nan jetut, jempat ule. Silaq. Mu berembe teriaq maiq sambel tie. Cuam cobaan sule piaq sambel niki mu. Astagfirullah. Cuam cobaan. Yen meres, wane yakin. Dakaq mende ceritaq ye meres. Apalagi metanjak. No, kayak contoh sami jamaah. Jadi umur kita ini benar-benar bisa bermanfaat kita gunakan sebaik-baiknya. Memang dia kecil, tadi saya tiang katakan, araq dengan sugih. Kepengen lueq dunie niki, nie doang ngepe, bilin sogoq neneq. Araq langan nyogok? Ndeq bau sami jamaah. Ndeq araq langan te jongkok neneq, pokok saq ndeq teazab. Tidak bisa. Kenapa? Karena Anda sudah keliru di dalam memanfaatkan usia. Keliru di dalam menggunakan nikmat. Maka yang benar itu adalah apa? Al-qiyam bima huwa matlubun minal mun'im. Pastikan jamaah laki bini, nikmat ini kita gunakan sesuai dengan peruntukannya. Apa peruntukannya? Apa yang diinginkan oleh sang pemberi nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka laksanakan kebaikan, banyak-banyak investasi, banyak-banyak ibadah. Ingat, ini semua yang ada dalam diri kita, ini adalah nikmat. Ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Bukankah Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam satu sabdanya mengatakan, "La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'i khisal." Besok di saat kita sudah berada di padang mahsyar sami jamaah, di situlah kita menunggu proses kita. Hisab kita, hitungan kita, kita tunggu di situ. Apakah kita akan masuk surga atau neraka? Belum kita tahu sebelum kita mempertanggungjawabkan semua yang Allah berikan kepada kita. Apa di antaranya, kata Allah? "An umrihi fima afna." Umur. Umur tiang pelungguh sami, araq saq wah demak 50, araq saq demak 55, araq 60, araq saq wah pensiun, teketuan lemaq isiq neneq. Silaq. Apakah usia ini produktif untuk ibadah atau produktif untuk maksiat? Apakah usia ini hanya sekedar untuk menghambakan diri kepada dunia? Kita cari nikmat dunia saja, lupa kepada akhirat. Lihat sami jamaah, tergantung tiang pelungguh sami. Umur, jangan sampai tiang pelungguh sami kecolongan sami jamaah nggih. Berembe kenen kecolongan? Umur doang belo laguq amal sekediq. Araq dengan maraq beno ape ndeq? Lueq sami jamaah, umur doang belo laguq amal senyuleq. Nomor senyuleq. Senyuleq. Ape kenen senyuleq? Sekecot. Sekeciq dia. Ada orang seperti, ada. Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran, begitu orang besok di hari kiamat dipanggil oleh Allah untuk mempertanggungjawabkan amal baik buruknya. Ya'ti ar-rajul as-saminul qawiyul azim. Ni side. Ye basen Allah Taala, ni kamu saq beleq tinggang. Araq dengan beleq tinggang, solah awaken, manusie beleq hebat. Berembe ruen bayangan, ndeq bayangan tiang. Mun tiang ye kocek. Ceredeh, ndeq, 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 ndeq. Belum bedosa. Ceredeh bahasa. Tiang je ceredeh. Ndaq puah menget pira lemaq undangan. Mbe ustaz saq ceredeh nu bahasa. Nggih. Lamun wah kena ceredeh tiang nggih. Berembe kena ceredeh, ndeq tinggang laloq, ndeq koneq laloq. Jadi semaiq-maiq wah niki ya. Pas wah niki nggih. Iya wah niki semaiq-maiq. Lamun tinggang laloq, sang umat Nabi Musa lain laun dia. Tinggang laloq. Oh, cendek laloq bonsai. Nggih, ngepas wah niki enget. Napi aran niki ceredeh bahasa nggih. Lah, no jaq. Ustaz nu ceredeh laloq. Ah, niki ceredeh bahasa. Sambil jamaah giliran dia setembuh tinggang, beleq tinggang gagah. Eh, kamu masuk ke pertimbangannya Allah Subhanahu wa taala, mizan. Di situ timbangan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, umurnya panjang, orangnya tinggi besar, gagah lagi. Begitu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, "Nih kamu," ditimbang amal baik buruknya. Nabi, bahasa Nabi, "La yazinu indallahi janaha ba'udah." Ternyata amal baik orang ini sami jamaah masih lebih berat sayap satu ekor nyamuk dari orang yang sudah usianya panjang, manusianya tinggi besar tadi. Rugi apa tidak? Lacur apa ndeq? Lacur. Kenapa? Usianya panjang, seharusnya dia gunakan untuk kebaikan. Orangnya tinggi besar, seharusnya dia gunakan untuk amal saleh. Tetapi nyatanya dia banyak maksiat, dia banyak lupa kepada Allah, sehingga di hari kiamat, ni sopoq keletek berangkak, muq ni, nie saq beleq tinggang, zong sami jamaah, masih beratan sopoq berangkak. Ya Allah, alangkah sia-sianya hidup ini. Nunaza? Milih zong pelinggih? Taoq jaq aran zong? Oh, no, laun undian no, kotak, pilih kotak biru atau merah? Keren, Bapak. Pilih merah, wah, ndeq buka. Eh, zong, edaq napi-napi, rugi napa ndeq? Rugi, sami jamaah. Laguq lamun tebuka, eh, selamat, anda beruntung dapat mobil. Ya Allah, menolah kira-kira lemaq leq jelo kiamat, sami jamaah nggih. Ibarat ternyata begitu dihitung oleh Allah amal baik buruk kita, la ilaha illallah, side jaq mongkel, si solah, si pacum, lueq amal baiknya, maka itulah orang-orang yang mendapatkan surga yang Allah janjikan. Senang apa tidak? Masya Allah. Sami jamaah. Ulian dakat-dakat ndeq bahagia laloq leq niki tiang. Maksud ndeq bedoe montor, ndeq bedoe kapal terbang. Araq yang bedoe kapal terbang? Lapangan doang lu araq. Ndeq bedoe menike niki laguq amal kita banyak. Nunaza? Kita manfaatkan semua itu untuk kebaikan, maka alangkah bahagianya tiang pelungguh sami. Ingat, an umrihi fima afna, umur ini apa saja yang sudah kita lakukan selama hidup. Tiang sering kasih contoh, Bapak Ibu, nggih. Berapa kali tiang balik, bolak-balik di sini, tiang bilang napi. Ite lamun tiang jujur endang diriq sami jamaah, ya Allah. Yet nangis diriq semula. Piran saq wah solah laloq pegawean. Piran saq solah laloq ibadah te leq Neneq. Lamun bandingan umur kance ibadah, ya Allah. Lamun istilah dengan mangkin, jauh panggang daripada api. Apa kena jauh panggang niki, niniq masak. No ton manggang api ni letih. Bau nak masak? Pian sate laguq sate leq atas ni to api. Neneq ini sami jamaah. Artinya kita seperti itulah kadang-kadang. Mbe gawe kena meno silaq. Irup nyeket kodeq laeq. Ya Allah, eleq kodeq, sareng kanak kodeq wah silaq. Tu bahagia taraq, cemoh taraq, seneng gedek taraq. Ngerasa? Sareng kanak. Berembe jaq tadah laun, kecemoh bekopok. Laguq hentah namun nangis, masya Allah. Menunta suruq teduq masih ngamuk ngasih. Ini sekarang saq pelih angen si kanak. Ngerasa? Iya, sareng kanak niki lueq coba. Sareng kanak niki masa-masa kita nakal. Pelungguh sami masih meno, laeq masih kodeq sami jamaah, telen taraq, cempoh taraq, dan lain sebagainya. Ane mulai takil balig sami jamaah nggih. Wajib tiang pelungguh sami sembahyang, ngaji, beramal saleh. Masih menget pacu melaeq nike makil balig. Jamaah bini masih pacu melaeq ngaji baraq meniki ntap. Sembahyang terus, dimuah lepas mukenah pacu. Saran dengan dedare sami jamaah pade doang selapuq. Bajang masih meno, dedare masih meno. Senin Kemis sembahyang. Silaq. Ampun niki tepetukul si inaq juluq. Awah dia sembahyang nani jang. Burung kebeng kepeng. Sembahyang kan payu dia. Masih menget. Ya Allah, nyeke dedare nyalah laeq, lauq daye timuq ba tandang. Kadang-kadang ngaji kurang, sembahyang kurang. Nyeke saq jadi terune bajang masih meno. Mun dituah saq putih laloq sembahyang ngaji sami jamaah. Ane lemaq, ane lamun tuah merariq unin. Merariq jaq insyaallah tetu sami jamaah nyeken tebait wali jaq nonjok kecopong. Unine pacu ruwet. Ndeqman mauq wali, saq leto late, lalo bait wali, ndeqman mauq-mauq, masjid dong taon. Penganten nine masih sembahyang, ai. Mun demen wah kene qabiltu nikahaha, beonin, demen wah sah, mbe lain saq copong nganjek nu, ni wah pegitan malik juk masjid. Silaq, ndeq ape meno entah semame. Mun telang lenjeng, din wah juk masjid, din wah eleq kelemaq boyaq kepeng doang sisip. Silaq, mun pire taun ibadah sami jamaah. Kapan kita ibadah? Silaq, masih menget? Baru seret jari penganten, seret jari inaq ane mulai penang siq kanak. Saq nangis, saq nai meneq, pempes, ujan angin boyaq kepeng. Ndeq tuah enget diriq sembahyang. Gamaq seren beleq kanak lueq penyembihin seret pacu boyaq kepeng doang. Silaq, ya Allah. Akhir ye unin, ane anting kanak-kanak ni pade beleq be aneh sangan merariq jarit molah, ite lemaq ibu net ngaji doang. Bapaq net lalo ngaji, be lamun wah kanak-kanak ni wah sempen, wah aran tu taon pade merariq. Oh tetu. Merariq injak kanak, sogol anak, ni inaq ni baim, oh ni. Ni bapaq ni runguq baim. Mu ite cemoh laloq jari kakeq, jari papuq sekediq-kediq gamaq baim. Sekediq-kediq. Wah, engkah nanggep inaqan, engkah nanggep anak, sekediq-kediq baim. Ansep tepeneq siq, ayo baim. Peneq siq baim masih cemoh. Goyon ye enget sembahyang, ye solah ape ndeq kadun, ye suci ape ndeq, pokok cemoh siq bayi doang. Wayah juk baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Papuq, agama papuq unin burung sembahyang. Silaq. Araq dengan baraq menu ape ndeq? Bayi doang siq repot bilang jelo malem. Ya Allah, apalagi bayi siq hebat. Mele kance papuq no tendoq tiang. Kalau ada cemoh lalo. Tepeneq siq bayi masih cemoh. No ke juluq. Au, au piran tak ngaji ibadah. Ndeq ape congang ket nani? Ndeq ape waktu tewoq rambo ket nani? Masih bae repot sami jamaah. Ya Allah, ampure sami jamaah. Lamun ndeq tao perangen diriq, periak diriq, jelacur irup niki nggih. Rugi selapuq tiang pelungguh sami kalau kita tidak sayang pada diri kita. Maka silaq sami jamaah, mumpung kita masih hidup di dunia ini, mumpung kita masih diberikan kesempatan, sekecil apapun kebaikan itu sami jamaah, silaq tepade gaweq. Ya, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla." Perkara yang paling dicintai, pegawean saq paling tedemenang isiq Neneq adalah pegawean solah, dakan koceq, dakan kediq laguq terus belo angen tegaweq. Nunasa? Terus belo angen gaweq terus. Itulah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka sami jamaah jangan pernah berhenti untuk melakukan kebaikan. Sampai-sampai ada contohnya. Ni contoh niki di zaman Harun Ar-Rasyid. Ada seorang orang tua yang namanya Anushirwan. Anushirwan niki wah toaq. Mu nyeken talet lolon kayuq. Ni contoh. Jadi ibarat saja niki dia. Ye talet lolon kayuq. Anusirwan niki wah toaq. Muq samun talet niki napi? Pohon zaitun. Saq aran zaitun niki dengan ye ngoneq beleq, ngoneq ampun bebuaq sami jamaah, karena memang jenis pohonnya itu lamban. Ya, bukan kayak tin. Kalau tin niki becat tumbuh, becat. Lamun zaitun niki je ngoneq beleq, laguq lamun mau bebuaq, masya Allah, belon bebuaq sami jamaah. Mun taleten, wah toaq. Wah uzur, maraq pelungguh mun tan toaq, toaqan malik badeq. Toaq. Maraq kanak bajang liwat. Eh, Anusirwan, ndeq jogang tie, huni. Kembe tek paran jogang. Aku talet olon kayu. Aoq, ndeqm gitaq umur meno. Ndeqm serioq umur meno, ndeqm idap njuk umur, mie kembe. Angkaq wah toaq amaran tie. Nani miaq tanjek, lapuq ape tie mulai aru mate. Mau ape yang mau? Ape yang mau? Yang merasa encelet ape ndeq? Wah toaq, mun kembe talet mentie-tie. Mun taon saq aran pohon tin zaitun ini pohon yang lama berkembang. Kenapa Anda tanam itu? Napi basen beliau menjawab, "Zara'a man qablana linakula nahnu, linakulahu." Ye bejawab beliau, "Ni saq mom kaken-kaken nani ni, saq mom dait-dait beleq ni, wah metalet ndeq?" Kan ndeq muah, sai nalet papuq baloq. Laguq ie mut nikmati nani ite, wa nazra'u nahnu liyakula man ba'dana. Ye niat kaku talet saq ni, ndeq nape adin aku yaq mauq, laguq adin saq araq yan mauq isiq bai baloq lemaq. Kan meno? Apa artinya? Selalu menghadirkan kebajikan, kebaikan sami jamaah. Karena kebaikan itu tidak mungkin hilang dari manusia, tetapi kebaikan itu akan kembali kepada diri kita semua. Nggih? Nah, ini saja sebagai motivasinya. Ndeqman tebahas selapuan niki. Macam tutur lain dia. Ndeqman saq fokus. Laguq wah bih waktu dengan ni. Wah, menggitan wah jelo ayat wah niki dia. Leman dah bahas lah. Nggih, leman dah belo-belo lalu lupa lah. Niki sami jamaah nggih. Jadi mari kita pastikan kita ini selalu berbuat baik. Sekecil apapun. Sampai-sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau sami jamaah memberikan gambaran saq aran dengan beriman niki, basen beliau, "Al-imanu bid'un wa sittuna syu'bah, wa fi riwayatin bid'un wa sab'una syu'bah." Rasul pernah mengatakan, iman itu terdiri dari 60-an sekian cabang. Ada riwayat yang lain, 70 sekian cabang. Mbe saq paling solah, paling tinggi kualitasnya atau statusnya dari sekian banyak keimanan? A'laha la ilaha illallah. Yang paling utama, yang paling tinggi itu adalah yakin kepada Allah dan ucapkan la ilaha illallah. Lihat. Angkaq syukur la ilaha illallah niki sami jamaah ye tande beriman. Inilah yang wajib kita syukuri. Tiang pelungguh sami wah jari dengan beriman. Ini yang paling tinggi posisinya di hadapan Allah. Wa adnaha, sementara saq paling ringan, paling bawaq dari cabang iman itu apa? Imatatul adza anit tariq. Lamun bekelampan basen Nabi, araq serioqm sampah, araq serioqm dedoro, araq serioqm sesuatu yang bisa mencelakakan orang di jalan, angkaten. Peririqin, perbaikin sami jamaah. Masya Allah, itu pun pahala, itu pun amal saleh, itu pun kebaikan. Coba. Mun ite kadang-kadang enggak mau tanggap kebaikan, ngaji kance sembahyang. Dedoro ape leq julun bale, dei ruen, burung gawah. Leq langan pun serioq paku masih mut taluran. Mut serioq macem-macem, gamaq sami jamaah. Kalau kita semua punya kesadaran tinggi terhadap kebersihan, ya Allah, lampaq niki araq sampah. Kembeq dengan Jepang sami jamaah ndeqn beriman. Ndeqn percaye juk neneq, Ada tiang lihat, ada TikTok orang, sami jamaah. Saya sedang syuting di Jepang. Yang saya cari adalah cari sampah. Laguq ndeq dait-dait sampah, sami jamaah. Padahal tu siq kawasan rame. Sepeleng yang boyaq jari sampah, jari oat. Masih ndeq naraq. Padahal sai dengan Jepang saq ndeq beriman ojok Neneq. Mu ite saq yakin jari dengan selam. Wah beriman ojok Neneq. Mu kembeq kadang-kadang urusan kebersihan ndeq tao selesaiang. Nunas, ini artinya apa? Banyak cara, banyak peluang kita semua untuk melakukan kebaikan. Dendeq tantih batur, dendeq antih tesuruq sami jamaah. Kesadaran diri kita, oh ni barang solah, gaweq, oh ni barang lengeq, tinggalkan. Maka insya Allah, nggih, tiang pelungguh sami selalu dalam kebaikan dan akan mendapatkan kebaikan, maka ujungnya nanti adalah tiang pelungguh sami apa yang merupakan janji Allah, Al-Husna, surga itu pasti akan menjadi tempat kita. Maka sami jamaah, jangan seperti yang tiang sebutkan tadi, benar pelungguh. Jadi dendeq saq jari ulaika lahum su'ul hisab. Dih, dendeq saq lemaq paling lengeq hitungannya di hadapan Allah. Paling hina hitungannya di hadapan Allah. Kenapa? Hitungannya ya salaq, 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 salaq. Bayangkan pelungguh sami. Ite bejual, hitungan pelih, pelih, pelih. Mut paran untung, payu buntung. Bih, gim jari. Ndeq naraq modal tebih, bisnis tebih, rugi semuanya. Kenapa? Perhitungan yang salah. Di akhirat kelak, ulaika lahum su'ul hisab. Orang ini adalah orang yang hina sekali, salah hitungannya. Kenapa? Karena dia tidak gunakan kesempatan hidupnya, umurnya untuk kebaikan. Yang hina lagi apa sami jamaah? Wa ma'wahum jahannam. Orang ini tempatnya adalah neraka. Wa bi'sal mihad. Tempat yang paling hina, tempat yang paling tidak nyaman, tidak enak itu adalah neraka. Wal iyadzu billah, na'udzu billahi min. Wantah niki atur tiang sami jamaah nggih, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ini sekedar motivasi buat diri tiang, buat kita semua, agar kita benar-benar menjadi orang yang berguna, bermanfaat, menjadi orang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan pernah lupa berbuat kebaikan, jangan pernah malas untuk berinvestasi kebaikan. Sekecil apapun, semua itu akan kembali kepada kita nilainya. Wallahu a'lamu bissawab. Mari kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatik. Allahumma nawwir qulubana binuri ilmik. Kama nawwartas samawati wal ard binuri syamsika wa qamarika abadan, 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 ya rabbal alamin. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la karban illa kasyaftah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la musafiran illa sallamtah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya akramal akramin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.